Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad neqqim kra n tegnatin yid-wen. Neḍmeɛ ad tili xir tin n yiḍelli, xir tin n sdiḍelli, kul ma nettaẓ ar zdat, ad nettqaɛid leqdic-nneɣ, u diɣenni wid ara d-ittekkin yid-neɣ ad ilin d wid ifehmen timsal akken tent-nefhem nekni. Nekni d acu i tent-nefhem, ma tebɣam dɣa ad d-awiɣ awal ɣef wayakini, axaṭer llan kra keččmen-aɣ-id ad d-kkin yid-neɣ bac ad d-awin yir awal ɣef tama neɣ tayeḍ. Nekni xaṭi, nekni la ligne éditoriale n l'émission akini, n leqdic-nneɣ, ilaq d ayen lɛali kan. Ur nuḥwaǧ yiwen ad d-yewwet ala i tama ama tayeḍ. Win yebɣan ad d-yawi awal lɛali ɣef Crif Mellal, mreḥba yes. Win yebɣan ad d-yawi awal lɛali ɣef Ǧaɛfer Ayt Mulud, mreḥba yes. Win yebɣan ad d-yawi ɣef les actionnaires awal lɛali, mreḥba yes. Win yebɣan ad d-yawi awal ɣef uxṣim d wayeḍ, awal lɛali, mreḥba yes. Win yebɣan ad d-yawi awal n diri, ad iruḥ anda nniḍen, mačči ɣur-neɣ dakini. Nekki ur ttekkiɣ ara i tikini anda ad d-tawiḍ awal, ad tettqejjimeḍ deg wabɛaḍ, ad d-tekkateḍ deg-s. Kul yiwen ilaq ad yefhem belli kul yiwen i tama-ines ixeddem lmeǧhud-is bac ad yexdem ayen lɛali di ddunit akini. Donc, nekni mačči d nekni ara yejjujin ma yiwen yexdem ayen diri neɣ xaṭi. Nekni ayen nwala d lɛali-t ad t-id-nini, ayen nwala diri-t ad nebɛed fell-as. Llan wiyiḍ ara ten-id-yawin. Tella yiwet la chaîne, qqaren-ak, ini-d ayen tebɣiḍ, hder wac ḥebbit, tzemrem, wid yebɣan ad d-yawin awal n diri ɣef wayakini, ad ruḥen la chaîne-nni, elle est ouverte, tesɛa la ligne éditoriale-ines sakini, nekni xaṭi. Nekni d awal lɛali kan. Tamezwarut d isallen, ad d-ntawi isallen ɣef terbaɛt-nneɣ, umbeɛd tilɣuɣa, umbeɛd kra n tlufa sya u sya, ayen i d-iḍerrun, l'essentiel ad yili officiel, mačči d nekni ara s-yefken udem i lḥaǧa ma d lɛali-tt neɣ diri-tt. Donc, d tagi d la ligne éditoriale-nneɣ, wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, mreḥba yes. Mulac, nekni akka i nettwali tilufa, voilà. Donc, ass-akini, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi isallen ineggura i d-yewwḍen, ma tebɣam ad asen-id-teslem, qqimet-d yid-neɣ. Bien sûr, ɛla kulli ḥal, ayen i ɣ-iceɣben nekni ass-akini, wayen i ɣ-iceɣben azekka diɣenni, alamma d 4 n tmeddit, ad nettraǧu i lweqt ara tebdu temlilit n la JSK akked Stade Malien, dihina di Bamako, anda terza terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, terza ar dinna une délégation, yewwin les joueurs, anda ddan les dirigeants, ɣef uqerruy-is d Nassim Ben Abderrahman, le DG n terbaɛt, u d acu, ffɣent-d ttṣawer, yekka ula Crif Mellal yerza ar dinna, akken ad d-iḥḍer ula d netta timlilit akini. Donc, ass-akini xedmen diɣenni, amek i s-qqaren, aheggi, walan annar anda ara uraren azekka, imyuraren, bien sûr, i fi d-heddreɣ, imyuraren rzan ɣer wennar anda ara d-tili temlilit akini. Nwala-d akka yettṣawer-nni i d-fkan, nwala, donc, tamezwarut, c'est le gazon naturel, donc, d ayen lɛali, iban, donc, Stade Malien, ils sont en avance ɣef la JSK, nwala c'est le gazon naturel, ma ur ɣliṭeɣ ara, nekk akken i walaɣ yettṣawer i d-yeffɣen, c'est un gazon naturel. D acu kan, nwala les tribunes xuṣṣ-itent la peinture, akka am stade umenzu n novembre, ttemcabin cwiya, xas d winna i d-ibanen meqqar ɣef akini n unnar umenzu n novembre. Ɛla ḥsab-iw, amek i walaɣ i ttṣawer i d-tefka ass-akini la JSK, ma tebɣam dɣa ad tent-id-nesɛeddi akkagi tura, ad tent-id-walim. D akini ttṣawer imi ɛeddan, imi wwḍen ɣer Bamako, yemyuraren akked imḍebbren n la JSK. Akka tettwalim d akini wwḍen ɣer Bamako, anda xedmen. Ass-akini ffɣent-d ttṣawer akini i tettwalim deg unnar nni n Bamako, imi qqaren 26 meɣres, 26 meɣres, anda xedmen un entraînement. Tettwalim le terrain amek i yettwaxdem dihina. Donc, ṭṭfen-d une photo générale akka i d-tettwalim. Neḍmeɛ dayen if ara terbeḥ la JSK, neḍmeɛ quand même ad tuqem, ad texdem lmejhud-is bac ad d-tawi agemmaḍ lɛali. Ad nuɣal mbeɛd ɣef temliliyin nniḍen n Tefriqt. Lmuludya n Lezzayer d CRB ssawḍent wwint-d match nul, ulac ar ulac. Meɛna llan wid i k-yennan, d'ailleurs ad d-nsel mbeɛd i Deḥman i ɣ-id-isawlen zgelli, anda yenna-d c'est un mauvais résultat, 0 à 0. Ya ad trebḥeḍ 1 à 0, ya 0 à 0, c'est un piège, xaṭer imi ara d-truḥ terbaɛt mbeɛd ar dakini, ma tewwi-d un but, ilaq kečč ad d-tawiḍ sin ma tebɣiḍ ad tɛeddiḍ. Donc, c'est un piège, il faut faire attention di temsalt-akini. D lɛali tarbaɛt ma tewwi-d un but hina, ma tewwi-d un but hina, dakini ad tḥuss iman-is xir. Voilà. Donc, d acu ara d-nini, kulci yetteddu akken iwata. Nesla-yas i Mass Kamal Abdeslam, directeur sportif n la JSK, testeqsa-t-id ttawil n taywant n la JSK, anda i d-yewwi ɣawal ɣef tirza i texdem la JSK dihina, yenna-d kulci iɛedda akken iwata, dans de bonnes conditions de voyage, l'équipe n Air Algérie tbedd mliḥ ɣer terbaɛt n la JSK. Yenna-d daɣen imyuraren sɛan un bon moral bac ad uraren azekka timlilit-nsen. Yewwi-d awal daɣen, yenna-d yerza-d yiwen umyurar aqdim n la JSK, imi qqaren Bari Domba, i d-yerzan, imi yesla ruḥen-d ar dinna, bien sûr, iruḥ-d, yeslem fell-asen, iwala-ten. C'est une bonne chose, anda truḥ JSK sɛan ambassadeur di tmura n Tefriqt, imyuraren ileɛben deg la JSK d lɛali. Voilà, donc, d wakini xedmen le test PCR, tout est bon. Donc, d acu ara d-nini, xedmen une ultime séance ass-akini ɣef 4 n tmeddit, à l'heure du match ara d-yilin, c'est l'heure locale, waqila, 16 heures, c'est-à-dire ɣef 4 n tmeddit, c'est l'heure locale. Donc, neẓra tura l'heure locale par rapport ar ɣur-neɣ, ma yella nekkni llan kra i k-yeqqaren yezmer lḥal d 5 nekkni ɣur-neɣ dakini. D acu kan, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer wayen i d-newwi déjà iḍelli, newwi-d belli tarbaɛt n la JSK, timlilit-agi-ines ad d-tɛeddi di ttawil n di tilivizyu n Mali, imi qqaren l'Office Radio Télévision du Mali. Akka d-tettwalim les références, ma tebɣam ad tent-notim, bac akkenni ad teṭṭfem tilivizyu-akini n le Mali, neɣ ad truḥem ar beIN Sport 1, Satellite Astra, neɣ beIN Sport 1 HD, diɣenni, akka d-tettwalim dihina. Tzemrem ad d-remontim mbeɛd la vidéo, ma tebɣam ad twalim ayen akini, les références akini, anda tzemrem ad twalim. Neḍmeɛ ad d-tɛeddi temlilit akini, ad d-tɛeddi di tilivizyu akini. Voilà, donc, ass-akini, balak, ayen d-yerran lwelha dagi di Tizi Wezzu, tteswira-agi d-yeffɣen n, amek i s-qqaren, amyurar ajdid i d-tewwi la JSK, Glody, neɣ amek i s-qqaren, atta tteswira-ines, dagi Tizi Wezzu, yewweḍ-d ar Tizi Wezzu. Donc, c'est un très bon attaquant, waqila, neḍmeɛ ad terbeḥ fell-as la JSK. Wa, voilà, ad terbeḥ fell-as, wa ad yerbeḥ ɣef la JSK. Voilà. Atta la photo n Bari Lomba, i yellan d amyurar n la JSK, iɛedda d amyurar n la JSK dakini. Ma d tteswira-yakini n Idriss Coulibaly, d amyurar aqdim n la JSK, international malien, i d-teɛreḍ la JSK, yedda di tmesrifegt n la JSK ar Mali, xaṭer netta c'est un Malien, yurar déjà la JSK. Donc, yerza ar dihina, ifures tagnit bac ad d-iḥḍer, voilà, ad d-iḥḍer timlilit-agi diɣenni. Voilà, d wikini i d isallen essentiels n la JSK i d-ḥawceɣ ass-akini, menɣir ma tebɣam nɛeddi-t ɣer la revue de presse, d acu i d-tewwi la presse ɣef la JSK. Akka tettwalim dakini compétition, yenna-yak la Vaine à Bamako en commando, au pire des cas, un nul avec des buts. Voilà, d acu i d-yewwi compétition ass-akini ɣef la JSK. Yerna yenna-d dakini ukessar cwiya. Yenna-yak, on essaiera d'imposer notre jeu. Ma d Ḥemrun, yenna-d prêt pour cette première bataille. Coulibaly, je vois bien un 1 à 1. Ɛla ḥsab-is, akka i t-id-yenna. Wwin diɣenni ɣef Ben Abderrahmane, il revient sur sa démission. Donc, ur yettaxer ara deg umkan-is. Ma d Le Buteur, Le Buteur ula d netta yewwi-d ɣef temlilit akini uzekka, les Canaries de Pierre au Mali. Lavagne yenna-d, on doit assurer la qualification à Bamako. Il ne faut pas se focaliser sur l'arbitre. J'ai ma propre idée sur l'adversaire, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Denis Lavagne. Wwin diɣenni ula d Le Buteur, wwin-d ɣef Nassim Ben Abderrahmane, yenna-yak après avoir annoncé sa démission, Ben Abderrahmane revient, on subit une forte pression, akka i t-id-ketben à la une ass-akini di les deux journaux sportifs akini, nekkini, honnêtement, menɣir quelques peut-être informations, balak yella deg-sen bɛaḍ ad icek dihin da, mais nekkini, globalement, je trouve le travail i xeddmen yiɣmisen akini, il est honorable. Je salue les deux équipes, les journaux akini, xeddmen leqdic-nsen, leqdic iṣeɛben pour les journalistes. Il faut respecter les journalistes, il faut respecter les joueurs, il faut respecter les dirigeants. Kul yiwen ad irespecti iman-is, kul yiwen ad ixdem lxedma-s, kul yiwen ur yettbluki ara wayeḍ. Kul ḥaǧa, kul yiwen ad ikkes tiɣeṭṭen-is. C'est un conseil général ara t-id-iniɣ, nekkni s les journalistes, yeshel, wi ɛeddan ad d-iruḥ tura, win yessen ad yexdem même pas une phrase ad tt-yekteb correctement, ad d-iruḥ ad yi-d-yettak les leçons, ttwaliɣ-ten dakini di le Top Chat, ttwaliɣ-ten di les réactions nniḍen, ad d-iruḥ ad d-yettak les leçons i wid iɛeddan tamɛict-nsen merra, xedmen-itt deg isallen, ad d-iruḥ yiwen ad yi-d-ittemmal amek ara xedmeɣ. Tura ad yi-d-yemmel un professionnel am nekk, ad d-yini tɣelṭeḍ dihin da, ad smeḥseɣ, c'est normal, yessen xir-iw, di le domaine-inu, ma ad d-iruḥ yiwen ur yessin amek i leḥḥunt tlufa, amek, neɣ ur yessin ara même pas ad yaru une phrase correctement, ay d-ittak des leçons, winna ugiɣ-t nekkini, wa t-agiɣ ar zdat, ay axaṭer nekkini ur ttruḥuɣ ara am ad s-ttemmaleɣ lxedma-s, ur ttruḥuɣ ara ad waliɣ un économiste neɣ un professeur neɣ quoi que ce soit, ad as-mleɣ nekkini d amek ara ixeddem nekkini le domaine-inu. Zemreɣ ad dafɛeɣ fell-as, mais anda nniḍen, kul yiwen yeẓra lḥudud-is, yeẓra wanda yettaweḍ di leqdic-ines. Donc, d waki kan ara d-iniɣ, yeɛni, à côté, nettkemmil, tura ad d-nawi akka ciṭuḥ, ad d-nawi isallen n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer akked le classement ɣer wanda yewweḍ. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nɛeddit, ma tebɣam, ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ass-akini llan-d kra les matchs, ma tebɣam, ad nfek, bien sûr, les résultats ɣer wanda wwḍen, les résultats n wass-akini, les matchs i d-yellan ass-akini, surfet-iyi ad ssaliɣ les matchs, akka ten-ttwaliɣ dakini, ass-akini llan-d tlata temliliyin i d-yellan, anda Relizane terbeḥ Skikda 2 yiswiyen ɣer 1, Burǧ Buɛrariǧ texdem match nul deg unnar-is i tikkelt nniḍen, 2 yiswiyen ɣer 2, niqal i texṣer, yernu le but-nni i d-wwin Magra, nwala-t akkit amek yiwen u défenseur n Magra, dɣa yiwen u défenseur n Burǧ Buɛrariǧ yuddi-yas ticerkeḍt i umyurar n, donc, Magra, yuddi-yas ticerkeḍt i win Burǧ Buɛrariǧ, bac ameddakel-is win n Magra ad yaẓ ar zdat, u ad d-awin un but, d lɛali le but-nni, mais il y a une faute, il y a une faute, zeɛfen, uqmen, ayen, mais l'arbitre ur iwufeq ara. Donc, xedmen match nul, finalement, tégaliser-d Burǧ Buɛrariǧ, xas akken i tḍeyyeɛ une occasion ad tégaliser uqbel, s yiwen penalty i yerrati umyurar-ines. Ma d Lemdeyya, mazal-itt atan di rrbeḥ ar wayeḍ. Di rrbeḥ ar wayeḍ, ass-agi diɣenni, l'Olympique n Lemdeyya terbeḥ zdat n Nad 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, voilà, Lemdeyya tettaẓ ar zdat. Ma tebɣam ad twalim les résultats akkit, atni dakini. Voilà. Tebɣam ad ten-id-twalim. Iḍelli, l'USMA texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Ɛin Mlila. Burǧ, d Belɛebbas texdem match nul nettat d Lpak, ulac ar ulac. Lemsiwt tekrazi Biskra 6 yiswiyen ɣer ulac. Voilà, ma akken teẓram, llan rebɛa les matchs reportés, Lmuludya n Lezzayer akked Cclef, La Sawra akked Sṭif, CRB akked Tlemsan, JSK akked CSC. Et les matchs i d-mazal i la JSK, akka tettwalim, contre, donc, CSC, contre, c'est un match reporté, akka t-id-nenna, umbeɛd, le 14e journée, JSK Relizane, dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n ssebt neɣ ass n lǧemɛa neɣ ass n ssebt ara d-yili, wiki zdat-neɣ. Lmuludya n Lezzayer ad testeqbel mbeɛd JSK, mbeɛd JSK ad testeqbel l'Olympique de Médéa, mbeɛd Sṭif ad testeqbel JSK, mbeɛd ad terzu JSK diɣenni deux matchs d'affilée à l'extérieur, ad terzu ɣer Burǧ Buɛrariǧ, mbeɛd JSK ad testeqbel le PAC ar dakini. Voilà d acu yettrajun deg uḥric amenzu yakini la JSK ɣer zdat akka, ar ussan ɣer zdat. D acu ara d-nernu nniḍen? Ad d-nernu les matchs i d-mazal ad uraren ar zdat, neɣ ma tebɣam ad nwali le classement. Oui, le classement, ahat ar wanda yewweḍ le classement. Sṭif attan deg umkan amenzu n 27 tneqqiḍin, teqḍeɛ-itt-id Lemdeyya. D acu Lemdeyya tesɛa, telɛeb 13 temliliyin, ma d Sṭif txuṣṣ-itt yiwet. Umbeɛd tetbeɛ-d la JS Ṣawra deg umkan wis tlata s 23 tneqqiḍin. Umbeɛd Ɛin Mlila 23 tneqqiḍin, Muludya Wehran 21 tneqqiḍin, la JSK 21 tneqqiḍin. D acu, nettat txuṣṣ-itt yiwet temlilit, tin n Constantine, CS Constantine, reportée. Donc voilà ar wanda i tewweḍ le classement. Bordj Bou Arreridj attan deg umkan aneggaru, nettat akked Skikda. Bordj Bou Arreridj tesɛa ala rebɛa tneqqiḍin sur 13 matchs joués, ḥaca 4 points. 4 points, yiwen tewwi-t dakini, ass amenzu n tilɣuɣa tewwi-t dakini deg unnar umenzu n novembre. Ya ɛǧaba, amek i ḍerrunt tlufa, ruḥ tura fhem-itt, nnwa imi tewwi match nul dakini, nnwa Bordj Bou Arreridj ad taẓ mliḥ ar zdat, taggara teqqim deg wass-nni teḥbes akkenni. Umbeɛd JSM Skikda diɣenni, tmanya tneqqiḍin kan, Biskra 10 tneqqiḍin, lweqt anda niqal tebɣa ad telɛeb la Coupe de la CAF. Eh oui. Xas yeɛni, nekkini nniɣ-d anfut-as ad truḥ ad telɛeb, axaṭer kukra iɣeblan i la JSK, cfiɣ, nniɣ-t-id, je l'assume, nniɣ-t-id, ur tteffareɣ ara, nniɣ-as, axir ur tettelɛab ara aseggas-akini avec la pandémie d unnat, d yiɣeblan akk i tesɛa la JSK, axir ur tetturar ara la Coupe de la CAF. Espérons ad taẓ ar zdat, espérons ad ɣelṭeɣ, ulac fell-as. Voilà. Akkagi ihi, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-ḥawceɣ ass-akini, isallen. Ad nuɣal akka ciṭuḥ ɣef kra les reportages, un reportage photo, ad nuɣal ɣur-s, wwiɣ-t-id di tama n Ḥruza. Ma d tura ad nsel i Ddeḥman, Ddeḥman i ɣ-id-issawlen zgelli, enregistriɣ-t-id, bɣiɣ ad as-id-teslem. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nsel i Deḥmani. Azul, azul a Deḥman, lɛeslama-k. Bonsoir. Bonsoir, lɛeslama-k a Deḥman, ça va, vous allez bien ? Ça va, et vous, comment ça va ? Tranquille. Wallah, ça va, lḥemdullah. Inchallah. Rebbi talwit. Ça m'a fait plaisir, hein, voilà, JSMB, MOB, di Leɛziz, Uzzu, oh là là, qu'est-ce que ça fait plaisir. C'est bien. Voilà, là, c'est de la sagesse. Zeɛma voilà, voilà. Non, la, ma walaɣ ara, xaṭi. Mazal ur walaɣ ara. Tura kan i bdiɣ akkit, tura kan i bdiɣ ttheggiɣ akkit. Voilà, attan tegmat, ça c'est de la fraternité, d aytma-nneɣ. Oui. Ma neqqar la petite, la grande, oui. D ṣṣeḥ. Nekkni d Imaziɣen, yefka Rebbi lehna. Mkul yiwen tiɛna. Absolument. Win yebɣan ad yekcem ar lǧameɛ d abrid, win yebɣan ad ttberna d abrid. Absolument. Ula d Rebbi yenna-t-id deg wawal-is, yenna-yak kul yiwen, kul yiwen ddin-is. Voilà, hada ma kan. Ḥeqq Rebbi, a Bani, a Dda Muḥend, ferḥeɣ, walaɣ belli JSMB, le MOB, laɛben di Tizi Uzzu, ils leur ont tout donné, fkan-asen toutes les commodités à la JSK. Ça fait plaisir. Nesla akka, mais ur ruḥeɣ ara lmatch, la ma ruḥeɣ lmatch, ur ruḥeɣ ara bac ad waliɣ. Mais xedmen le geste, bien sûr, c'est le geste, le geste-nni, fkan-asen la résidence, ruḥen, ggan iman-nsen dinna, akkit, c'est quelque chose, hein. Ah oui, donc, ça fait plaisir. Zik, mxixi ad ruḥen, nekk cfiɣ-d, ad s-yeɛfu Rebbi, winna Tityab. Oui. Asmi d-ulin Nationale 1, oui, bah, il y a plus de 20 ans, hein, ma ak-d-iniɣ, ruḥeɣ lmatch, walaɣ, waw, bon, leḥṛaṛa-nni, c'est bien, mais dedans, il y avait quelque chose quand même. Absolument. C'était pas bon, twalaḍ belli tetteddu ar wanu n lehra, quoi, ça donnait pas, enfin. Maɛlic. المهم. Revenons à nos moutons. Voilà. Kan qqaren. Voilà. Ayiwa. D acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ a Dda Ḥemman? Wallah lɛaḍim, mani ferḥeɣ, parce que là, c'est entre mains. Yewwi-d kan ciṭuḥ n déstabilisation, kan akka heddren, oui, les joueurs ur ttwaqqen ara. Oui. Tura nekk bɣiɣ ad fkeɣ une proposition. Oui. Anda ma yella umaziɣ uqbayli, d arbaḍ umar n ddunit d argaz, oui, allez, ad nefk tezmert n yiwen, les joueurs-agi, tarwa-nneɣ. Oui, oui. Mais amek, mais le problème amek a Dda Ḥemman? Le problème c'est amek. Stabaɛeɣ, smeḥsiseɣ, ttsellimeɣ ɣef Dda Racid Ḥamutan, belli il faut pas qu'ils se mettent dans la tête, mmi-s Tizi Uzzu d Muḥ wihin, oui, mmi-s d Muḥ-is llan warraw n tfamilt, comme dans le monde, anda truḥ di ddunit, yella wayen yelhan, yella wayen yelhan. Oui. Voilà, ça, il faut pas, bnadem ad yerr ugur, c'est comme ça, la vie, mkul yiwen, yella ileḥḥun ɣef uḍar n uzrem, yella ileḥḥun ɣef iḍarren-is d lefḥel, d argaz. Oui, oui. Voilà. Yebɣa ad yečč, tama d lmeṣṭafa, la, la, d awal lɛali. Voilà. Mais il faut pas, leɛqel, kfiɣ-as-d, il y a plus de 20 ans, hier, netta d Ḥawcin, c'était parmi les premiers à couvrir les trucs, et c'était pas facile, hein, à l'époque, hein. Oui, oui. Mais ils étaient là, voilà. Absolument, d lɛali. Donc, il faut pas, mais c'est pas grave. Absolument, oui. D acu ara d-tiniḍ ɣef l'équipe a Dda Ḥemman? Ini-aɣ-d ɣef l'équipe, amek, est-ce qu'elle a évolué, amek, d acu i tettwaliḍ? Ça a bien évolué, on a développé quand même. Oui. Contre Nahd, on a vu quand même, je m'attendais pas quand même à ce que ça développe un jeu pareil. Oui. Parce que ça construit maintenant derrière. Ouais, ça m'a fait rappeler, bon, c'est encore, on n'est pas au top top, mais ça m'a fait rappeler le Jumbo Jet. Absolument. Nous de deffir. Nous de deffir, on presse. Ben Abdini, il était exceptionnel. Oui. Akka Ben Abdini, isem-is. Oui, oui. La récup, la relance sur une touche, une touche de balle, franchement, tout ça. Et voilà, qqaren-ak un joueur d'interquartier. Non, c'est pas un joueur d'interquartier, je suis désolé. Et ومازال هذه الصعصة, il va, Inchallah. Il va, et voilà. Par contre, l'homme du match, c'était Smith Benchera. Oui. JSK, là, un bon joueur, franchement, بصح. Oui. Benchera, c'est quelqu'un, la vision, oui, calcul, c'est un poumon. Il est régulier. D'ailleurs, je sais pourquoi il a fait un grand match. Il n'avait pas besoin de descendre bas, Ben Abdine. Le travail-ines, donc, ur yettɣur ara mliḥ ar deffir bac ballon, donc yettpressi u yettɛawan zdat. Oui. Et j'espère, inchallah, Hamrouni va être dans un grand jeu parce que il était pas au top. Oui. Mais j'espère il va être dans un grand jour. Après, les choix de l'entraîneur, c'est autre chose. Donc, voilà, et franchement, voilà. J'espère qu'on a un Dural, on va le revoir. Anwa? Parce que anwa? Sa chance que ḥaca Fellaḥi, ḥaca Bouzidi, voilà. Là, que Lavan, je ne sais pas pourquoi, mais pareil. Voilà. Ben, inchallah, inchallah. Voilà. Donc, tu es optimiste. Tu es optimiste pour demain. Ah, très optimiste, mais voilà, par exemple, c'est des matchs pièges. Oui. Mouloudia que CRB. Oui. Match 0-0. Alors, ce n'est pas, non, c'est un match nul, d'accord. Mais c'est pas des matchs, ixir ad txedmeḍ 1-1. Oui, voilà. Axaṭer ad iruḥ. Netta ad iruḥ ad k-yemmark, ad d-égaliser. Le goal average particulier, yif-ik, yemmark. Absolument. Oui, c'est un piège, d ṣṣeḥ. C'est ça. Ouais, c'est des scores super pièges. Il suffit ad txedmeḍ 1-1 dagi, bon, il a le goal average particulier à sa faveur. Parce que pourquoi Kayak? C'est bien le point, mais voilà, mais après, ma d-uɣalen, il faut pas faire 0-0, non, il faut y aller. Et franchement, voilà, le CRB, franchement, il a fait une belle partie à Saguet. Oui. Et ils ont raté deux, même à trois occasions nettes, hein. Mi xedmen-d un communiqué, nnan-ak, la mi-temps, les vestiaires, il y a eu beaucoup de problèmes. Ur ẓriɣ ma tesliḍ neɣ xaṭi. Wallah, ma sliɣ. C'est, il y a eu de, xedmen-d un communiqué akkenni, nnan-as kecmen-d des supporters, neɣ d acu, ils ont un peu perturbé les joueurs, voilà. Le CRB. Eh, le CRB. CRB, xedmen-d un communiqué. Mais معليش, mais non, le CRB, non, le CRB, c'est une bonne équipe. Oui. Pour moi, c'est, bon, enfin, ils justifient leur salaire. Absolument. Les salaires, voilà, ils sont payés, ils sont en train de justifier leur salaire. Mačči am nekkni, on est en train, c'est construction. Oui. Lebni, ça part, asmi ay consolidé acu-ak-iniɣ. Asmi neǧǧa wigad yewwin trois coupes de la CAF, tin. Oui. On a perdu le championnat akked Mouloudia di Wehran, ma cfiɣ. Oui. Nexser la coupe d'Algérie akked l'USMA. Oui. Dans la même année, l'année d'après, on a battu tout le monde. Oui. Voilà, donc, lxedma, elle est comme, après, chaque dîner, on va dire, là où, là où, Oui. Wallah, lḥafafa, taḥeqq Rebbi, c'est sur la très, très bonne voie. Oui. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, a Dda Ḥman, ha? Je n'ai rien, je n'ai... A Dda Ḥman. Anɛam? Ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, il se coupe, je ne sais pas d acu, la communication-inek cwiya. Peut-être j'ai des interférences. Voilà, tura, là, c'est bon. Akkenni, c'est mieux. Iwa, c'est bon. C'est bon, c'est bon, akkenni. Voilà. Voilà. Nniɣ-ak-d, mkul yiwen amek i ttḥirin, ttḥirin waytma-nneɣ, c'est vrai, fuden, mais il faut attendre. Wallah, c'est une très, très bonne équipe. Inchallah, ça viendra, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Xedmen 26 passes contre Nahd. Voilà. Et voilà. Attan à gauche, attan à droite, attan à gauche. Voilà, c'est ça. La profondeur, suffeɣ-it-id, Zazli, Mounaf, il a reconnu, il a dit, la JSK, elle a eu la maîtrise, il y a rien à dire. Absolument. Inchallah, ad tkemmel akka. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Ad d-yefk Rebbi talwit. Ttḥadar iman-ik. Tanemmirt-ik. Bonjour, bonjour i wanda yella Maziɣ di Rrwaḍ Ɛumar. Ncallah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Aya, beslama a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik. À la prochaine. À la prochaine, ncallah. Tanemmirt-ik. Aya, ala xir. Ncallah, allez, au revoir, au revoir. Aya, au revoir. Slama. Tanemmirt i Dda Ḥmed. Voilà. Voilà, voilà, teslem di Dda Ḥmed, c'est un enregistrement. Zgelli ad d-issawel, ula kunwi tzemrem ad aɣ-id-tessawalem akka deg uzal, melmi twaɛam, ma teṭṭfem-aɣ-id, on va enregistrer, ad ken-id-nesɛeddi, il n'y a pas de problème. Tura kan ad d-iniɣ, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ma win yebɣan ad d-yessiwel ad d-yefk l'appel vidéo, merḥba. Ma d tilifun kan, on l'arrête, tilifun weḥd-s ala, ça ne passe pas. Ad nẓer waki i d-yessawalen. Azul, azul. Azul. Azul, azul, oui, lɛeslama. Allô? Oui, oui, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥend. Azul, di leɛnaya-k, efk-aɣ-id l'appel vidéo-inek. Allô? Nniɣ-ak efk-aɣ-id l'appel vidéo, ma tebɣiḍ ad d-tikiḍ. Allô? Oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Nniɣ-ak efk-d l'appel vidéo-inek. Allô? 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 Ad k-qqareɣ, efk-d l'appel vidéo ma tebɣiḍ ad nuqem, ma tebɣiḍ ad nehder. Allô? Ad tselleḍ ara ihi, tesɛiḍ un problème, ur tselleḍ ara ihi. Allô? Oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Allô? Tanemmirt-ik, apparemment ur d-tselleḍ ara, donc il vaut mieux eǧǧ abɛaḍ nniḍen ma yebɣa ad d-yessiwel. Donc ad wen-iniɣ kan, wid yebɣan ad d-ssiwlen, akkagi tura en direct, ilaq ad d-tefkem l'appel vidéo. Mulac wamara. Bla l'appel vidéo, désormais, c'est comme ça. Wi yebɣan ad d-yiki, c'est comme ça. Yefka-d yiwen l'appel vidéo, merḥba yes, ur d-yefka ara, ce n'est pas la peine. Maǧid. Azul a Maǧid. Lɛeslama-k a Maǧid. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Ça va, lḥemdullah. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo neɣ xaṭi? Mais oui, bien sûr, a Dda Muḥend Saɛid. Ah, vas-y, ẓriɣ keččini, ɛla kulli ḥal, xas yeɛni ur t-id-tefkiḍ ara, keččini nwulef-ik, nessen-ik, il y a pas de problème. Mais akka tura, tura ilaq l'appel vidéo pour, parce que kra ad d-isiwel, ma ɛla baluc, kan qqaren s taɛrabt, c'est pas ça. Il faut yiwen ad d-yuqem, ad d-isken udem-is, ad d-yehder, asawaḍ ɣur-s. Neɣ xaṭi a Maǧid? Akka, d awal ɛali a Dda Muḥend Saɛid. Donc, justement, parce que la dernière fois, siwleɣ directement par vidéo, après, comme tenniḍ-iyi-d, lukan yaxi ad siwleɣ avec un appel téléphonique, ensuite, après, ad xedmeɣ la vidéo. C'est pour ça que ur tsiwleɣ ara directement en appel vidéo. Mais décidé ad tt-xedmeɣ, bien sûr, c'est normal. Ouais. Ẓriɣ. Non, keččini ẓriɣ, quand même, keččini, c'est un ancien. Xas tessawleḍ s téléphone, ad tɛeddiḍ keččini, voilà, c'est un ancien, neẓra-k, ayen i d-tettawiḍ yewzen u kullec, donc les constructifs, ayen nniḍen, wiyiḍ llan kra keččmen-aɣ-id, il saisit l'occasion, c'est un anonyme, s téléphone, ad igezzem deg wihina, ad igezzem deg wihina, ala, nekkni ur t-neqbil ara wakini, u xlaṣ, hada ma kan. Amek i tettiliḍ a Maǧid? Akka, ça va? Dda Muḥend Saɛid. Aql-aɣ Dda Muḥend Saɛid, d asemmiḍ, d asemmiḍ. Aql-aɣ toujours -2, -1. Même si ass-agi yella yiṭij, yeɛni vraiment yella yiṭij, yecɛel, mais yesmeḍ quand même -1, la, ma tzemreḍ ad teffɣeḍ. Franchement, c'est yiwen ugris incroyable, oui, oui. Oui, oui. Eh ben, ttḥadar iman-ik, ilaq, ilaq obligé. Ačapun, ayennat, voilà, il faut se protéger quand même. Voilà. Akka, ačapun, les gants, cache-cou, obligé, sinon, tzemreḍ ad teffɣeḍ, voilà, franchement. Absolument. Voilà. Amek, azekka, après, bon, azekka d le match-nni ara ɣ-yessalin la tension diɣenni. Heureusement tella ddwa. Dda Muḥend Saɛid. Wallah. Timlilit uzekka. Oui. Nekkini, de toute façon, sɛiɣ tiqa mliḥ, mliḥ ad rebḥen. Wallah, eh ben, très bien. Ah, oui, oui, Dda Muḥend, sɛiɣ ḥusseɣ mliḥ, mliḥ ad rebḥen, axaṭer azekka déjà, ẓriɣ, cfut mliḥ acu awen-d-nniɣ, ad kecmen ar terrain comme des guerriers. C'est-à-dire ad wten direct amek ara rebḥen. Ad wten. Ur jamais ad ffɣen match nul tagi 0-0 neɣ acu, xaṭi. Oui, oui. JSK ad terbeḥ, alika Rebbi ad terbeḥ azekka, ad d-taweḍ la victoire. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite, a Majid. Voilà, hein, c'est ce qu'on souhaite, vraiment. Akka, c'est-à-dire, acu kan yella cṭa d ugur, c'est que anda t-nwali, amra, ad t-nwali, ur ẓriɣ ara, mi la wad d-yawin lmacin acu, ad t-nwali, axaṭer parce que d'après ayen sliɣ, ayen sliɣ, toutes les informations, dihin, ils étaient bien accueillis, l'ambiance, entraînent bien et tout ça, donc, azmen, yeɛni, ad d-rebḥen, yeɛni, coûte que coûte. Ncallah, ncallah, ad d-rebḥen, voilà, donc, Ncallah, c'est ce qu'on souhaite, hein, voilà. Après, c'est vrai que d anagrawal-nwen, a Dda Muḥend Saɛid, score akken nexdem CRB ag Lemsa, c'est vrai que c'est un score piégé. Franchement, c'est, lukan xeṣren 1-0, 1-0. Oui, oui. 0-0, c'est vrai que iwɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ la qualification. Xas yeɛni, comme Mouloudia, c'est un classement, c'est un groupe, c'est un mini championnat, le Mouloudia CRB. Donc, c'est un championnat, wara tt-yawin, c'est ça le, donc, mais quand même, mais quand même, c'est très important, Aynat. Exactement. Ben oui, parce que drapeau n Dda Muḥend Saɛid. Oui. Mais par contre, JSK xaṭi, JSK juste, c'est un match barrage. Voilà. Wagi, les poules lèvent, c'est normal. Win irebḥen ad iɛeddi. C'est ça pour la JSK. Exactement. Ben oui, exactement. C'est des éliminatoires. Voilà. Voilà. Akken i d-yenna Lavani, la qualification, ncallah, azekka di Lmali. Voilà. Eh oui, eh oui. Donc, après, ad uɣalen, ad kemmlen ajal, match par match. Absolument. Izmer ad d-iniɣ, yagi, ben, je pense que JSK ad tili premier, zeɛma, après. Alika Rebbi, ad tili champion d'hiver. Eh ben, JSK. Pourquoi pas? Et d'ici, voilà, d'ici la fin de saison. Ncallah, pourquoi pas, nekkni on le souhaite, hein. De toute façon, sɛiɣ tiqa, nesɛa l'équipe et tout ça, Zabel Laven, kullec, siwa ṣṣbeḥ ad sferḥen, a Dda Muḥend Saɛid. C'est juste, ça, les supporters, ilaq ad ilin afus deg ufus, voilà, ad ilin, ad dduklen, voilà, ad nili deg derrière l'équipe, dagi zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid. Bah, merci a Majid. Ncallah, ncallah, ayen tmennaḍ ad naweḍ ɣur-s. Voilà. Voilà. Ncallah, a Dda Muḥend Saɛid, c'est juste un, zeɛma, c'est juste un sans confiance, c'est tout. Absolument. Eh ben, ncallah, ncallah, a Majid, c'est ce qu'on souhaite. Dɣa, voilà. Ncallah, ad k-id-iqbel Rebbi, akka d-tenniḍ, ad teffeɣ akkagi, ce sera bien. Tanemmirt a Majid. Ncallah, ad teffeɣ kan akkagi, siwa kan ad teffeɣ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid, ar tufat, ncallah. Fi laman. Ncallah, tanemmirt-ik, ɛla xir, slama. Slama. Tanemmirt i Majid, di Paris, i d-yekka yid-neɣ, donc, tanemmirt-is, yewwi-d awal, iḍmeɛ, yenna-yak ad nerbeḥ, ncallah, azekka, ula d nekkni, on souhaite vraiment une victoire pour la JSK. Ncallah ad d-tuɣal, ad teǧhid, ad taẓ ar zdat, voilà, u ad tili parmi les meilleurs clubs n tmurt-nneɣ, akk daɣen di Tefriqt. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, d acu kan, nniɣ-awen, l'appel vidéo, il est nécessaire. En direct, l'appel vidéo, il est nécessaire. Ma tebɣam ad d-tekkim mebla l'appel vidéo, tzemrem ad d-tessiwlem pendant la journée. Ma teṭṭfem-iyi-d, ma lliɣ dakini, ad awen-id-nsel, il y a pas de problème, ce sera avec plaisir. Mulac, mulac, akka. Il faut modérer tilufa. Ad nwalit, peut-être, nniɣ-as, ad nwalit l'actualité, ar wanda tessaweḍ, Akken teẓram, ussan-akini d furar, waḥed acḥal iseggasen ayakini tura, ur d-yeqqil ara wedfel deg wasmi iɛedda akkenni, dakini, di tmurt-nneɣ, iɛedda yiwen n wedfel d ameqqran, yeɣleq tiwwura, yeɣleq tiwwura, tamurt n la Kabylie, teẓram yeḍra fell-as annect. Nekkni aql-aɣ le 13 février, ulac ula d ageffur. Ur neẓra ma qquren walawen d ayef i yessawḍen ar wayakini, ur neẓra ara. Ad nwali le Top Chat ɣer wanda yessaweḍ, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella tewwim-d kra n wawal akkagi i nezmer ad t-id-nawi. Yenna-d, ad nwali aneggaru d-ixedmen awal, yenna-d Muɛad Saɛid, parle-nous du barrage de Tizi. Normalement, le barrage de Tizi, niqal ṣubben waman s waṭas, taggara irécupéré-d ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara acḥal ay iɛedda ɣer dihina, mais je promets que dans quelques jours ad ɛeddiɣ, ad d-waliɣ ma yella kra n wejdid, ncallah ad d-yewwet ugeffur bac akkenni ad yuqem, bac akkenni ad nsew aman, bien sûr, xuṣṣen waman, ma ulac, c'est un vrai problème. Voilà, d acu nniḍen, yenna-ak, pourquoi la Ligue paie de l'argent à Sétif et pas pour la JSK sur Droit TV? Ur neẓri ara acuɣef. Ddeḥman, azul a Ddeḥman, azul. Allô. Azul a Ddeḥman, sɛeddaɣ-d l'enregistrement-inek. Sliɣ-as, mais Tura ma yella d-ternuḍ kra, ilaq ad tefkeḍ l'appel vidéo. Arǧu dqiqa. Aya. Mačči akkenni a Ddeḥman, mačči akken. Mačči akken. Ilaq ad terseḍ kac ḥaǧa. Ers kac ḥaǧa. Ad d-ifk Rebbi lehna. Lɛali-tt l'image, mais mačči akken. Ayen, taqcict-nni tamecṭuḥt ttsellim ɣef. Tanemmirt. Tanemmirt, abrid nniḍen. Tanemmirt-ik. Aya, tanemmirt. Slama. Désolé, désolé. Ddeḥman, bon, c'est un tricot, akka, c'est tenue un peu débraillée, c'est normal, mais nekkni llan wid i ɣ-yettwalin tadwilt-nneɣ en famille, ça peut peut-être déranger. Ça peut déranger. Bah, tanemmirt-ik a Ddeḥman quand même, voilà. Ass-agi d ass n usmekti, 11 iseggasen i ɣ-yeǧǧa Muḥemmed Raḥim, yiwen unaẓur yecnan aṭas n ccna lɛali, Raḥim, ad t-iṛḥem Ṛebbi, di taddart-is, taddart Imqeccren, di tɣiwant n At Ɛisa Mimun, rran-as tajmilt, u smektan-t-id, aṭas i d-yerzan, wala ttṣawer i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Donc, ilul ass n 7 décembre 63, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n 13 furar 2010, 11 n ssnin ayakini, ideg d-yella akkagi, ideg yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Azul. Azul fell-awen, azul a Dda Muḥend Saɛid, azul i wid i d-isellen akk. Azul a Naṣer, a Naṣer, ilaq ad d-tefkeḍ l'appel vidéo. Voilà. L'appel vidéo. Yerbeḥ, ad nexdem, ncallah, tili tafat. Ah, ilaq ad tceɛleḍ tafat. Voilà, c'est bien, c'est bien, c'est magnifique. Voilà. Ala sslamak. Amek i tettiliḍ? Amek i tettiliḍ? Akken i sin, ad nwali anwa wakini ad d-isawalen, Naṣer chaque fois, mais ṣṣut-ik kan nwulef-it, nwulef-it, mais nniḍen ur neẓri ara. Voilà. Akken i c'est bon, c'est bon akken i normalement. Voilà. Voilà. Normalement, c'est bon. Voilà. Akkagi, c'est bon. Amek a Naṣer, ça va? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥend Saɛid, labas. Amek timlilit uzekka, amek i tt-tettwaliḍ? Timlilit ad tewɛer cwiya, parce que mačči n'importe quelle équipe daɣen Stade Malien. Oui. Absolument. Acḥal-agi yettparticipi de la Coupe d'Afrique, mačči, mais quand même, sliɣ-as, l'entraîneur n la JSK, l'avantage, yesɛa l'expérience de l'Afrique, yessen l'Afrique mliḥ. Oui, oui. Daɣen yella, je suis d'accord yid-s, il a insisté f l'importance les buts, ad nmarki les buts à l'extérieur. Oui. C'est l'importance n annect-agi. Deuxième point, daɣen i d-yessin, f acu i insisté daɣen, il faut pas tomber dans le piège de l'arbitrage. Oui. Parce que neẓra fi l'Afrique, généralement, l'arbitrage yelɛeb cwiya f le moral. Oui, oui. Absolument. Il faut être concentré f le match. Yezmer l'arbitre ad k-issufeɣ si le match, il faut toujours tirer le match bien concentré. Oui. Et voilà, ur ttxemmimen ara i match retour, neɣ ad xemmen i match-nni uzekka. Oui. Ur ttxemmimen ara ma pas yella retour, neɣ ilaq ad leɛben akken ad markin maximum de buts, hein. Oui. Parce que le résultat 0-0, akken i nwala CRB akked l'MCA, c'est pas le mauvais résultat, mais c'est pas le bon résultat dans 0-0, hein. Absolument. Oui. 0-0, c'est pas vraiment, mais quand, Mais mi ara twaliḍ ayen tarbaɛt-agi Stade Malien, nnan-ak, nesla-yas i Kamal Ɛebdeslam, yenna-d tmanya yemyuraren-nsen kan i l'équipe type, winat, la sélection-nsen des locaux, waqila le CHAN, neɣ amek i s-qqaren, u ssawḍen en finale contre le Maroc. Donc, quand même, tejhed terbaɛt. Bien sûr, c'est une preuve de qualité les joueurs-nsen, hein. Oui. Ma tesɛuḍ tmanya les joueurs neɣ di l'équipe, neɣ 11 les joueurs di l'équipe nationale sélectionnés di la CHAN, mačči kan akkagi, hein. Absolument. Yerna, kan au moins, c'est une équipe qui besoin de, en finale quand même. Oui. Ça veut dire la qualité tella. Absolument. C'est pour ça il faut être, daɣen balak, daɣen c'est une chose, daɣen yella balak quelque chose de motiver encore plus les joueurs, parce que généralement, ma d-teɣliḍ akked l'équipe ad tḥeqreḍ, yettili cwiya ustehzi, ma d-teɣliḍ dans une équipe coriace akkagi, au moins, ad tili la concentration multipliée par deux, kullec, la motivation ad ternu. Oui. C'est très important. Absolument. Inchallah, inchallah. Anwi tettwaliḍ akka les joueurs, yeɛni, i ilaqen ad uraren azekka fondamental, c'est-à-dire ilaq ad d-ikin dès le départ. Anwi tettwaliḍ c'est essentiel ad d-ikin? Je pense tili la même équipe avec le retour n Ben Saïh. Oui. Ben Saïh, sur le lancé telha, yekcem-d, yelɛeb bien avant titulaire, imarka des buts, yekcem-d remplaçant, imarka. Oui. Ttwaliɣ Lɛurfi peut-être ad yili dès le début le match. Oui. Netta yellin di tlemmast. Après, akka, iwɛer, est-ce que tura, isem-is, Ben Chahir, inchallah, ad ikemmel sur la lancée-nsen le dernier match. Oui. Inchallah, ad ikemmel sur la lancée. Beaucoup plus, il faut être zen. Le match amical, ilaq ara k-iffeɣ leɛqel, ilaq ara daɣen ad tuɣaleḍ ɣer deffir. Oui. Faut gérer très, très, très bien le schéma tactique. Parce que ma tuɣaleḍ ɣer deffir, c'est par chance, am nwala l'MCA, les 90 minutes en défense, zzheṛ i tesɛa, hein. Oui. Elle aurait pu attaquer rebɛa les buts am ulac, mais de la chance i d-ddan yid-s. C'est pour ça il faut gérer le match. Yernu ssufɣen-asen waqila un joueur, neɣ xaṭi? I Lmuludya. Ala, sûrement, le match n l'MCA wala, non. Icba-yi-d Rebbi ssufɣen-as, ur ẓriɣ ara, ih, ɣelṭeɣ, ih, ɣelṭeɣ, j'ai mal, voilà. C'est pour ça, il faut gérer le match, il faut ẓren melmi ad attaquin, melmi ad défendin, faut imposer iman jeu. Inchallah, inchallah, ad yili un bon résultat. Au moins, ad marquer des buts, un bon résultat. ad kemmlen sur la lancée-agi, ncallah. Ncallah. Daɣen les supporters, ncallah, soutenir, ur ilaq ara daɣen mettre la pression f lmatch-agi, ad yili, zeɛma, ma c'est une victoire, mačči d la réussite totale, ma c'est une défaite, mačči d la fin du monde. Absolument. Ilaq ad neqqim akka. Mais azekka mazal ilaq ad nexdem. Mais a Naṣer, honnêtement, d acu la pression les supporters, d acu la pression ara yilin, puisque ḥeddren ara les supporters les matchs. Donc, normalement, c'est relatif. Imi ara neqqar akka la pression, la pression. Normalement, les supporters, ils sont loin. Neɣ xaṭi? Non, ala, parce que twalaḍ, Dda Muḥend Saɛid, la jeunesse tura les branchés sur Facebook, am les joueurs, am les jeunes nniḍen. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Sont branchés les réseaux sociaux, mačči am stade, ma ulac stade, llan les réseaux sociaux. C'est ça ce qui fait mal tura. Même un jeune, un joueur, c'est un jeune, il est tout le temps branché di Facebook, di Instagram, ça veut dire même les rumeurs-agi, lehdur-agi nettwali nekkni, ttwalin-ten même nitni. Oui. Ils sont pas en dehors de ça. C'est pour ça il faut être calme, soutenir, quel que soit, nerbeḥ, ilaq ad nexdem plus, un mauvais résultat, toujours, ilaq il faut le soutenir akken ad nexdem plus. C'est ça le but. Ilaq nitni ad avancer, nekkni on va essayer de les pousser un peu plus loin. Absolument. Eh ben, ncallah. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik, a Naṣer, c'est un plaisir. La première fois i k-nwala. Tanemmirt-ik. Merci à vous. Merci beaucoup. Aya, beslama. Tanemmirt i Naṣer i d-yekkan yid-neɣ, ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tekkim, mazal ad nernu ciṭuḥ, ɣas yeɛni newweḍ ɣer tasaɛet tamezwarut, newwi-d l'essentiel de l'information, newwi-t-id, tura d kunwi. Azul, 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 azul. Allô, azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k a Rabaḥ, amek i tettiliḍ? Ça va a Rabaḥ? Lɛeslama-k, i keččini labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. A Rabaḥ, ass-agi ilaq ad d-tefkeḍ l'appel vidéo. Arǧu, ad kkreɣ ad k-d-fkeɣ l'appel vidéo. Bien sûr, obligé. Tura nxeddem-itt d la règle. Acḥal iseggasen ayagi tura? Tura ça fait 2 ans i nxeddem l'émission akini. Normalement, ad nexdem l'anniversaire. Arǧu kan tura. Ad nexdem amulli. Mačči amulli. Voilà, très bien, voilà, voilà, Rabaḥ, ad nwali. Rabaḥ, voilà, xdem. Tfehmeḍ, tfehmeḍ-iyi-d a Rabaḥ? L'appel vidéo, l'appel vidéo, a Muḥend Saɛid, mačči d aɣbel. Ah bah, très bien, c'est... Yeɛni akken d isem. Non, bah, yeɛni akken d isem-iw i yellan, c'est-à-dire, ama d le nom, ama d le prénom, d nekk, mačči d... Non, ẓriɣ, ẓriɣ, mais meḥsub, akkagi, il faut, il vaut mieux. Mačči d aɣbel, c'est-à-dire, ayen ara d-iniɣ, je l'assume. Non, mais c'est pas la question, c'est que... Ma tebɛeḍ l'émission, c'est que d acu d le sujet, c'est-à-dire, voilà, parce que l'émission déjà tebda, ḥemmleɣ ad... Ass-akini, ḥemmleɣ ad d-uɣaleɣ. Ḥemmleɣ ad d-uɣaleɣ arma d le début, acu i d-tenniḍ le début. Le début. Xas ma lliɣ, semmeḥ-iyi, quand je prends l'émission en retard, c'est-à-dire ḥemmleɣ ad d-uɣaleɣ ɣer deffir, ad sleɣ depuis le début. Oui, oui. Umbeɛd c'est difficile de rattraper, u nekkni nuẓar zdat, ur ɣ-id-tettqeḍɛeḍ ara. Ah, voilà, ur d-qeṭṭɛeɣ ara, mais sliɣ i le début-nni parce que, c'est-à-dire par rapport à la ligne éditoriale-inek, je la respecte, il y a pas de souci, oui. C'est-à-dire, il faut respecter la ligne éditoriale a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Mais, c'est-à-dire, ur yezmir ara kan ad d-iqqar bnadem, akken qqaren, zik i tebbeḥ d Ḥlima. Non. C'est-à-dire, ma yella yiwen yesteqsa, ma yella yiwen yesteqsa, xas, je suis d'accord, c'est-à-dire les gens se reconnaîtront, mais ma yella yiwen yesteqsa, ilaq ad d-yini yesteqsa. Mačči ad d-tiniḍ kan ayen yelhan, i ma yella ur yelli ara wayen yelhan, ad t-id-tiniḍ, a Dda Muḥend Saɛid, amek i d aqerru-s? Nekkni, teẓriḍ a Rabaḥ, axir ad d-nsawi ayen lɛali. Non, c'est juste pour débattre. Non, c'est juste pour débattre le point, parce que, c'est-à-dire, ma ur d-teqqareḍ ara lḥaǧa txuṣṣ, ma ur d-teqqareḍ ara lḥaǧa txuṣṣ, ur tettkurrijiḍ ara. Non, c'est-à-dire, win yesɛan lḥeqq-is, win yesɛan lḥeqq-is, ana. A Rabaḥ, c'est relatif, win ara d-iruḥen, llan kra ad yessel i lqahwa, ad iɣer i Facebook, kac ḥaǧa ɣef abɛaḍ, ad iruḥ ad ɣ-t-id-isbeɛzeq dakini. C'est pas normal. Imi ahat d lekdeb. Non, imi c'est ça. Non, ccɣel-agi. D wakini i nugi. Les accusations. Non, je suis d'accord qu'il faut pas colporter de fausses informations, non, colporter de fausses choses sur des personnes. Oui. Je suis d'accord. Rregmat akked usexṣar, xaṭer rregmat akked usexṣar, neɣ ad tesneqseḍ di leqder n yiwen, ad treggmeḍ, neɣ ad tjebdeḍ tawacult-is, neɣ ad tjebdeḍ ayen ur ilaq ara, wagi d taqsiṭ n ttrebga, parce que asexṣar neɣ yir lehdur, win i t-id-iqqaren, pour moi, ixuṣṣ ttrebga, win t-id-iqqaren ixuṣṣ ttrebga, rregmat neɣ ayen, maca, ma d la critique, ma d la critique, a Dda Muḥend, c'est la critique, la critique, elle a toujours existé. Chacun a le droit de porter son point de vue. C'est comme ça que les choses évoluent. Ani, lɛebd ma la yeɣleḍ, ma la yeɣleḍ, ma la reconnaît les fautes, illa lɛebd ur nɣelleḍ ara di ddunit, illa lɛebd ur nɣelleḍ ara di ddunit, mais reconnaître ses erreurs, reconnaître ses fautes et ses erreurs, c'est une grandeur d'esprit, ay irgazen. Vraiment. Oui. C'est la grandeur d'esprit que de reconnaître, que d'admettre ɣelṭeɣ, ǧǧareɣ akka i ilaq, finalement, mačči akka i ilaq, d ayagi i yellan. Oui, absolument. Tfehmeḍ-iyi-d, nekkini, par exemple, walaɣ, il y a des choses, il y a des choses anda ad yili le doute, c'est pour ça, ama d la presse, ama d les conférences de presse, nekkini, j'ai suivi la conférence de presse i yexdem Mellal netta d l'avocat-ines, c'est-à-dire, ad tḥasseḍ anda tella tidet. Quand même, c'est-à-dire, ils ont expliqué, ils ont cité les articles de loi. Après, l'avocat, il a refusé d'aller plus loin parce qu'il y a des choses qui se débattent au niveau des instances judiciaires, elles se débattent pas di lqahwa neɣ en conférence de presse. Il a invité les gens ad ruḥen ad ɣren les articles en question. Ma kra iruḥ ad k-d-ifk les articles, kra iruḥ ad ten-teɣreḍ, acu tebɣiḍ ad k-d-yernu nniḍen? Semmeḥ-iyi, dakini ad d-iniɣ le point de vue. Tura kečč ad d-convoquer une conférence de presse bac ad d-thedreḍ i la presse. Donc, azekka, un médecin ma iruḥ-d pour faire une conférence de presse, diɣen dakini iruḥ ad d-taɣeḍ, amek i s-qqaren akken, livre-nni n Vidal, neɣ amek i s-qqaren akken, bac ad teɣreḍ, c'est pas normal. Le journaliste, il est là pour relayer les explications de celui qui anime la conférence de presse à l'opinion. Il n'est pas obligé, un médecin, azekka ad d-iruḥ, ad d-ihder, ad d-yini, bon, lḥaǧa, la maladie-akini d winna-taki, ruḥet ad teɣrem le livre-nni, amek i s-neqqar, Vidal, waqila Vidal i s-qqaren, le livre, il est très connu en médecine, ad iruḥ ad teɣrem médecine, c'est pas normal. Non, mačči kif kif a Dda Muḥend Saɛid, tura ad k-d-mleɣ lḥaǧa, ad k-d-iniɣ amek. Netta, di la conférence de presse-nni, akken i ttuqenneɣ, c'est-à-dire, yenna-k, bon, il y a eu une décision de justice, mbeɛd, ils ont fait un recours, lequel recours a abouti, tfehmeḍ, il a abouti à l'annulation de la réunion qui devait se tenir, se dérouler le 11. Yenna-k, maintenant, si la partie adverse n'est pas d'accord, il y a des voies de recours aussi. Oui. Non, nekkini, l'avocat-nni la JSK, bon, je l'ai apprécié comme tout le monde, nwala-t amek ihedder, taqbaylit-nni taqburt, akken qqaren akkenni, bien construit, bien ses idées, u kullec. Donc, yewwi-d ɣef leḥwayeǧ. Je le comprends dans une seule chose, c'est que, imi d-yenna, a wen-id-fkeɣ des articles, ruḥet ad ten-teɣrem, icba-d Rebbi, il ne veut pas s'engager deg winnat-nni, parce que il y a une suite, il y a une suite, il y a possibilité de suite judiciaire i l'affaire. Donc, il veut pas étaler ses arguments i uzekka. Donc, c'est comme si iḥureb ɣef winnat-nni, le système de défense neɣ d'attaque qu'il a adopté. C'est tout. Mais le reste, mais normalement, lorsqu'on convoque une conférence de presse, le journaliste, il pose des questions, il faut poser la question. Mulac, mu tjawbeḍ ara, toute la presse va relever ça. Ad ak-inin, tel monsieur a animé une conférence de presse et il a botté en touche, akka i qqaren d'ailleurs, mais si on doit rester dans le football, llan kra à se poser la question, umbeɛd ad k-id-yerr dans un autre domaine, pour éviter de répondre à la question du journaliste. Mais le journaliste, il doit informer, il doit, ad yesteqsi, ilaq ad s-iǧaweb. Mulac, ṣṣɛeb, nekkni, l'information tettɣawal, l'information tettɣawal. Imi ara tili une conférence de presse, ad k-id-sfehmeɣ amek i nxeddem nekkni. Nekkni ad nruḥ ad neḥḍer des événements, lweqt ideg akk wiyiḍ ad ruḥen ad reyḥen, nekkni lweqt-nni i nbeddu lxedma. C'est lorsque tfuk la conférence de presse, dinna nexdem déjà, on a écouté, on a enregistré, on a pris des photos, u hadi, u hadi, on a pris akkit, mais en même temps, dès que tfuk la conférence de presse, neɣ l'événement, anda d-yeḍra, soit c'est une couverture, une visite, neɣ ayen, imi ara tfak, nekkni ad nebdu tazzla tajdiṭ akken s-yenna Ǧeḥḥa. Fehmeḍ le problème? Donc, ma d ad nernu ad nɣer les livres, les codes, neɣ de référence ara ɣ-id-saken wid ara yettanimin les conférences de presse, ce n'est plus du jeu, akken qqaren. Tura kina, maɛlic, a Dda Muḥend Saɛid, nekk ad lḥaǧa. Kini, je suis pas journaliste, donc je ne sais pas comment ça fonctionne. Donc, les Algériens en général, c'est-à-dire, si tu permets, je vais ouvrir juste une petite parenthèse. Oui. Dagi, par exemple, ad tawiḍ la voiture-inek s amikanisin, ad tawiḍ la voiture s amikanisin. Ad tawiḍ la voiture s amikanisin, ad k-d-ixdem tout ce qui est mécanique, ad k-tt-id-ixdem. Oui. Ma yella yufa-d un vice de ṭumubil-inek concernant ayen yeɛnan trisiti, yezmer ad k-d-yini, ad k-d-yini, ad k-d-yini, a weddi, tesɛiḍ un problème électrique dagi, ad s-tiniḍ ixdem-iyi-t-id, ad k-yini, xas issen ad t-ixdem, ad k-yini, nekkini ur k-t-id-xedmeɣ ara, ad k-yini, nekkini ur k-t-id-xedmeɣ ara, parce que je suis pas électricien. Oui. Parce que lukan ad d-tili lḥaǧa-ya azekka, yezmer ad d-yili xas d l'électricien ad tt-ixedmen. Xas d l'électricien ad d-tili lḥaǧa-nni, mais netta, il voudra pas prendre la responsabilité parce qu'il n'est pas qualifié pour. Nekkni tura, ayen akka d-nniḍ, je le respecte, kečč d journaliste, kečč i yessnen lxedma-nwen amek tleḥḥu. Mais nekkini, en tant que supporter de la JSK, j'ai été satisfait parce que le doute, il s'installe. C'est pour ça que les réseaux sociaux, il faut faire très, très attention parce que quand le doute s'installe, le ccek yewɛer. Oui, oui. Mais en tant que supporter de la JSK, c'est-à-dire la conférence de presse, je l'ai suivie, je l'ai réécoutée, Oui. Pour moi, je suis satisfait des informations qui ont été données. Honnêtement, je suis satisfait. Les informations qui ont été données, c'est-à-dire, il m'a semblé qu'il y avait beaucoup de transparence, notamment par rapport au départ du président, du directeur général du club. Anda, c'est-à-dire la réponse, ini-as anwa i k-d-yennan, ma d tikti-yura, neɣ ma d netta i k-d-yennan, neɣ yella kra d-yura. Donc, la preuve après, iban belli c'est faux. Donc, ugad-agi jebden akkagi des fausses informations. Donc, c'est fait. Ẓid ak-d-iniɣ, a Dda Muḥend Saɛid, ak-d-iniɣ, lḥal d Leqbayel. Leqbayel, qqareɣ-ak, daymen nesɛa des valeurs. Oui. Qqaren-ak at zik, qqaren-ak at zik, xas ma d idrimen i s-tettalaseḍ i yiwen, i nneɛma-k i k-ten-id-yerr, par exemple, i k-ten-id-yerr le 10 neɣ le 11. Oui. Ma yella le 11-nni ur d-tettruḥuḍ ara ɣur-s tameddit neɣ deg yiḍ, ad s-tesṭebṭbeḍ, ad s-tefkiḍ iṣurdiyen-nni, ad teǧǧeḍ ar d yali wass. Oui. C'est-à-dire ad txedmeḍ ccɣel amek i yecbeḥ. Ad txedmeḍ ccɣel amek i yecbeḥ. Mais di leɛnaya-k a Dda Muḥend Saɛid, entre nous kan tura, ad d-nini, ce n'est pas pour polémiquer, neɣ pour nourrir une certaine polémique. Est-ce qu'à la veille d'un match aussi important, entre nous, akken, c'est une façon de dire, hein? Parce que c'est le nari, hein? Ruḥ, entre nous. Non, c'est-à-dire, entre nous, c'est-à-dire, kma d-iniɣ entre nous. Nekkini heddreɣ, nekk ad heddreɣ, ouais, c'est une façon, mais nekk ad heddreɣ yid-k, ẓriɣ, il y a des téléspectateurs, d'ailleurs, c'est notre, il n'y a pas de problème, ça, on n'a rien à cacher. Simplement, am akken exemple-agi i d-fkiɣ, xas il y a urgence, ur s-teṭṭubeḍ ara yiwen deg yiḍ. Oui. bac ad tḍelbeḍ, xas d taɣawsa-inek. Fehmeɣ, fehmeɣ, fehmeɣ. C'est-à-dire, c'est pas le moment de créer tout ça, et cetera, et cetera, alors que le club, il est à la veille d'échéance. Voilà, qqaren-ak ula yella uḥezzeb, yella uḥezzeb di les valeurs-nneɣ, nettḥezzib, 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 xas tesɛiḍ lḥeqq, xas ma tesɛiḍ lḥeqq, ilaq ara txeṣreḍ lḥeqq-nni-inek, ad tejreḍ ad t-id-tawiḍ s wawal aẓidan, ad k-t-fken akk lḥeqq medden. Mais ma yella yeffeɣ-ik leɛqel neɣ ayen, d ṣṣeḥ. Icebba-d Rebbi, mačči akka. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik a Rabaḥ. C'est des valeurs qu'on doit, akka i d-netturebba, normalement, akka i Leqbayel akk, normalement, ssnen akk les valeurs-agi, d lekdeb ad d-yini yiwen ur ten-nessin ara. Oui. Ḥaca win ur nebɣi ara ad ten-nissin, ḥaca win ur nebɣi, qqaren-ak, il n'y a pas plus aveugle que celui qui ne veut pas voir. Donc, oui. Donc, yelha, awufan ad neqqar ḥaca ayen yelhan, mais ilaq ad yili wayen yelhan. Fehmeɣ, mais ayen ixuṣṣen ad d-tiniḍ ixuṣṣ, ad d-tiniḍ ixuṣṣ, nhun medden, nhun medden ar yiwen, mačči d rregmat i k-d-nniɣ ad tregmeḍ, neɣ ad tjebdeḍ leḥwayeǧ ur nlaq ara, mais win iḍelmen, ma tenniḍ-as tḍelmeḍ, ilaq ad s-tiniḍ tḍelmeḍ, ma ur yeẓra ara. Neɣ ma yeẓra yeɛmed. C'est-à-dire, llant deux choses. D'ailleurs, taqbaylit, a Dda Muḥend Saɛid, teḥbes di semḥ-iyi akked yehwa-yi. Ma akin yiwen semḥ-iyi ɣelṭeɣ. Atan d abrid. Ma akin yiwen ɣelṭeɣ yerna yehwa-yi, daɣen d abrid nniḍen. Absolument, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Din i teḥbes teqbaylit, semḥ-iyi neɣ yehwa-yi. Oui. Ulac ayen nniḍen. Absolument. Donc, tura ad nuɣal ar lmatch, ur ẓriɣ ara d acu le sujet n wass-agi, tsemḥeḍ. Le match, newwiḍ vers un sujet, bon, maɛlic, newwi-d fell-as, ulac fell-as, parce que c'est un problème de communication. La communication, amer les choses leḥḥunt akken iwata. Amer kulci ileḥḥu akken iwata. Si ur nessawaḍ ara ar wayakini, ur nessawaḍ ara les sociétés, des sociétés par action, les sociétés par action, normalement, automatiquement, à la fin de l'année, elles publient leurs résultats. Akka dinna di Fransa, di Marikan, di kul mkan, yak akka. Elles sont cotées en bourse. Yak akka, elles sont cotées en bourse. Tout à fait. Donc, lorsqu'elles sont cotées en bourse, znuzuyen, ttaɣen les actions. En toute légalité, normal, yak akka. Ah oui. Oui, oui. Nekkni dakini, c'est des sociétés par action, mais personne ne sait même pas le capital, f acu i yebna, f acu i yuqem. Donc, c'est ça qui a créé akk les problèmes akini. Tella une, amek i s-qqaren, une société, amek i s-qqaren, tella une bourse, la bourse d'Alger. Mais elle n'est pas totalement fonctionnelle apparemment. Llant kra les sociétés qui sont cotées deg-sent, mais ur tleḥḥu ara mliḥ, ur tleḥḥu ara parce que l'économie mazal, elle est administrée, donc c'est ça le problème. Donc, tura wakini ad ten-évacuer, ad nɛeddi ar wayen nniḍen, ad nfak, balak llan wid ara d-issiwlen nniḍen, a Rabaḥ. Ɛedda Muḥend Saɛid, d acu ma teqqareḍ, ma tura nkumpari, ma nkumpari l'Europe neɣ Amrikan, l'Afrique. C'est pour ça on appelle, il y a des pays développés, il y a des pays sous-développés. On est d'accord. Ouais. Pourquoi on est sous-développé ? Parce qu'on est sous-développé, parce que aṭas n leḥwayeǧ i nxuṣṣ. Donc, même l'émission i txeddmeḍ, l'émission i txeddmeḍ, a Dda Muḥend Saɛid, d'abord, c'est une émission d'information. En même temps, c'est-à-dire, aṭas n leḥwayeǧ i nxuṣṣ, nxuṣṣ de la communication, nxuṣṣ, mkul yiwen ad yissin amkan-is, mkul les Algériens, des mécaniciens yakk, les entraîneurs yakk, les médecins i merra. Oui. Justement, s les émissions i txeddmeḍ, s les débats, avec des débats respectueux, enfin, oui, avec des divergences, on peut avoir des divergences, mkul yiwen yesɛa lḥeqq ad iwali, ad yesɛu tamuɣli-ines. Absolument. Mbeɛd ad yili un débat dans un cadre respectueux, dans un cadre, akka i ḥeffḍen medden, après, ad k-d-nini ḥṣiɣ rebbi, akken i k-ihwa, ulac acu ara idumen, ḥaca tidet ara idumen. Absolument. De toute manière, d'ici la fin de l'année, ad k-d-iniɣ, win yebɣan ad ixdem seg wul-is, parce qu'il y a que le travail qui paye. Qqaren-ak le mensonge peut aller jusqu'au bout du monde, mais quand la vérité apparaît, elle reviendra jusqu'au point de départ. Ansa akken yebda lekdeb, ad yuɣal arma d amkan-is. Absolument. Donc, ḥaca tidet i yessawaḍen. Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend, ḥaca tidet i yessawaḍen. C'est quoi une année, c'est rien du tout. D'ici la fin de l'année, les choses ad sɣerblent, c'est-à-dire, ad d-iban tidet d lekdeb, c'est-à-dire, ad d-iban le bon grain de l'ivraie. Absolument. Inchallah, nekkni nettmenni kan, tura, inchallah, ad uɣaleɣ ɣer le match uzekka, si tu permets, yesmeḥ-d ula d ad d-ssiwlen très rapidement, ça va être un match quand même très, très difficile. Oui. Après, j'ai envie de dire, ma yella la JSK txeddem un très bon résultat, dɣa d acu akk i nebɣa. Ouais. Mais s'il y a un échec, c'est pas une fin en soi, hein. C'est une jeune équipe, il faut pas donner, voilà, on espère qu'ils vont réaliser un bon résultat. Mais sinon, ça reste un match de football et puis c'est une jeune équipe, la majorité aussi, même l'Afrique. Donc c'est une découverte pour certains et puis, inchallah, ça va être un match fair play. Inchallah. Ouais, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Pascal. Merci a Rabaḥ. Aya, ɛla xir. Au plaisir. Saha, au plaisir. Tanemmirt-ik. Merci. Merci a Rabaḥ, i d-issawlen, i d-yekkan yid-neɣ s ttawil vidéo. Ula d kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, ilaq ad tessiwlem s ttawil vidéo. Pour être akka, ad tili une convivialité gar-aneɣ dagi. Voilà. Ad taweḍ ɣur-wen Brahim, yesya ad d-yessiwel waqila. Brahim, lɛeslama-k a Brahim. Ma yella tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, c'est le moment. Ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, xaṭer ur nettɛeṭṭil ara, attan 22h17, yezmer lḥal, ur nettɛeṭṭil ara, 22h30 maximum, ad neḥbes l'émission. Donc, c'est l'occasion, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekkim. Ur ccumiɣ ara, akken d-yenna Ḥasan iḍelli, yenna-d, walaɣ-k teccumiḍ. Atan ccumiɣ, aya, ccumiɣ wa d-issiwlen. Voilà, acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ kan nekkni l'intention-nneɣ, c'est d'aider le club, d'aider surtout les supporters, la compréhension des supporters. Wayen iḍerrun, nettesli ad d-nawi un maximum d'informations sans verser ɣer tama neɣ tama. On n'a pas besoin ad nmil ar tama neɣ ar tama. Xas yeɛni ticki yella ṣṣwab di tama, ad t-id-nini. Yella, à un certain moment, llan wid i ɣ-d-yeqqaren c'est un pro-Mellal, et cetera, et cetera. Nekkni, on est à sa disposition, mi ara d-yawi, yebɣa ad d-communiquer avec le public-nneɣ, avec plaisir, i s-nesmeḥsis, i t-id-nettenregistré, i t-id-nesɛedday. C'est la même chose avec tout le monde. Ulac anda i d-ssawlen ur nruḥ ara ad d-nawi lexbarat, ad ten-nesɛeddi di ttawil n YouTube, ttawil n Kabylie News Télévision. Notre démarche, c'est toujours d'informer. Imi ara ninformer, umbeɛd, c'est à chacun de présenter ses arguments. Mais ça, les arguments, on peut pas nier ça. Mais ça, le principe ameqqran, le principe ameqqran, ur nqebbel ara nekkni ad d-iruḥ yiwen, ad d-yawi de fausses informations sur une personne, ad tent-id-yeqqar dakini, ur neqbil ara. Imi ara waliɣ yiwen yettawi-d de fausses informations ɣef Crif Mellal, neɣ la JSK en général, neɣ ad tent-id-yawi ɣef telle personne, Ayt Mulud neɣ abɛaḍ nniḍen, ur qbileɣ ara, nekkini ur zmireɣ ara ad ikkiɣ deg wayakini, nniɣ-t-id. Donc, pour la deuxième fois, i wen-t-id-ɛawdeɣ, ur neqbil ara ayakini. Wi bɣan ad d-yekki yid-neɣ, wi bɣan ad d-yini awal lxir ɣef yiḍ, merḥba. Wi bɣan ad d-yawi awal n diri ɣef yiḍ, yejmeɛ-it kan iman-is, mačči daki ɣur-neɣ. D wagi kan ara wen-id-iniɣ, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad sɛeddiɣ reportage-nni n Ḥerruza, anda, ma tebɣam ad tt-id-twalim, le reportage n Ḥerruza, ma tebɣam ad tt-id-twalim, c'est un reportage i d-newwi ussan-akini di Ḥerruza, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Atan ɣur-wen, c'est un reportage photo, yeɛni nemsefham mliḥ, avec un peu de musique n YouTube. Voilà, pour respecter les droits d'auteur, c'est de musique gratuite. Voilà, twalam-d le reportage-agi. Xedmeɣ deux reportages, yiwen dinna di Ḥerruza, akkit ad taliḍ d asawen. C'est un lieu ad aménagé akka ar zdat, il est destiné ad yuɣal, c'est un grand centre d'intérêt, d'environnement, de tourisme, et cetera. D assis ad yuɣal akkagi, d assis ad salin ar dihina wid izedɣen i Tizi Wezzu ad ttmerriḥen dinna. D acu tura iruṭardi, ulac, balak xuṣṣen idrimen, xuṣṣen ttawilat bac ad d-yili waya, mi ar zdat, ncallah, la ville de Tizi Wezzu ad tesɛu quelque chose dihina, di Ḥerruza, ad tesɛu kac ḥaǧa lɛali, anda ara ttmerriḥen yimdanen, en toute quiétude, voilà. Umbeɛd, syenna, diɣenni, il y a des chemins de traverse, ufiɣ-d un chemin de traverse, anda tzemreḍ ad tṣubbeḍ ɣer la ville, ula d winna, nniɣ-as ad t-id-nwali, ula d winna, ad nwali-t, un autre reportage photo i d-wwiɣ deg umkan-ina di Ḥerruza, ma tebɣam ad t-id-twalim, atan ɣur-wen. Voilà, d reportage wis sin i d-wwiɣ dihina. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ akkagi tiswiɛin. Donc, c'est l'occasion, ttawiɣ-d les images akini, nniɣ-as ad tent-id-partagiɣ, llan wid ur yessinen ara amkan, nniɣ-as ad tent-id-twalim, c'est l'occasion. Mazal ar zdat ad d-nettawi les images. Ula d kunwi tzemrem ad aɣ-id-tceyyɛem. Ad d-iniɣ kan, ur ẓriɣ ara ma d Rabaḥ neɣ ttuɣ isem-is, semmeḥ-iyi. Iceyyeɛ-aɣ-id des images n tama n Dunkerque, ad s-iniɣ suref-iyi, ur tent-id-sɛeddaɣ ara. Umbeɛd, bien sûr, nettxemmim amek ara tent-id-nesdukkel d les images nniḍen, ad nexdem akkit toutes les photos en même temps d wayen nniḍen. Voilà, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ula kunwi tzemrem ad aɣ-id-tceyyɛem ama d les vidéos, ama d les photos, ad tent-id-nesɛeddi dakini pour partager, anda tebɣum tilim, ama dagi i tmurt, ama anda nniḍen, des vidéos, des photos, des lieux, les lieux historiques, imekwan icebḥen. D acu d les photos-nwen? Ur ɣ-d-ttawit ara les photos n wiyiḍ, ad ɣ-tent-id-tceyyɛem. Ilaq ad ilint authentiquement nwen. Bac akkenni on respecte les droits d'auteur. D waki kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, ncallah azekka la JSK ad terbeḥ, ncallah tarbaɛt merra, am la délégation, am imyuraren, akkit ad d-uɣalen ferḥen, wa ad ɣ-id-sferḥen, wa ad d-uɣalen ferḥen, wa ad d-awḍen bxir wa ɛla xir, ad d-uɣalen bxir wa ɛla xir ɣer tmurt, ar dakini. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.